Apa nudi balu bansantu, bantu bimpe be. Panudi nupatuka apa, nudi ne mikaba mikunze mu bimonu, nunyanga malanda ne Nzambi. Panudi nupatuka apa, nudi mu bitanda too ne bidibu base muinshi mua mayi. Nuye nukeba kalua muoyi, nuye nukeba bidi biakula, bidi bimona, etshi ntshilu munyi, etshi ntshilu munyi. Nudi nunyanga malanda ne Nzambi. Mukanda munsantu udi wamba ne, Kakuena ndolo, kakuena bule, kakuena butshiama, kakuena bupele, kakuena nzala, kakuena mususu, tshintu nansha tshimue katshinyangi malanda ebe ne nganyi apa? Ne Nzambi to. Nzambi to. Mu lufu lua buena elu ki mbualu bukese to. Bua kujimija muana wa bakaji 35 ans, kunyanga biuma mu hopitali ya ba chinois bua kusumba fiche kusumba mu 200 dollars e bua kuyiyi ku scanner 200 250 dollars e bua kuenza butshiaki udisanga lubingu ne mutulu 2000 3000 dollars uye nanku to misangu itanu isambombo muntu au ulua kujimina ujimina ne bintu bualu bintu abi bionso mushiya wa mushiya mbia buloba bidi bishala pa buloba. Amen. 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 Tshintu nansha tshimue mubelu mvua kunupesha pandi nujula mu nzubu eu wa madilu, nuangate tshilejilu tshia mutu eu udiamba ne ndi mukulu mukole, nuone ndi mumuteka anu ku misambu bualu ntshipedi tshiende bua ngimbishe misambu mu tshikondo etshi tshikole. Nuikale ne dikima kumpala kua tshikisu tshionso, tshinyangu tshionso, bualu bubi buonso. Nulame malanda enu ne Nzambi wakadimuenesha kutudi mu Yezu Kristo, bualu bionso nebijike padila ngonga. Tuetu bonso netuye ba dikasa dimpe badi benda mu Diyi dia Nzambi nebamonangane ne bakafua kale mpala pa mpala. Disanka dietu nedikumbane. Amen. Meme munumone kabidi bualu ndi munumanye. Ndi mumanye muabi intu yayi, ndi mumanye bamue benu, ndi mumanye ni nuamba. Kadi apu tshiena nuamba to, bualu ndi bavuale ka uniforme kimpa be. Kakuena tshintu nansha tshimue tshidi mua kunyanga malanda etu ne nganyi apa? Nansha panuashala basomba apa, bualu pandi njikija apa, ndi nushiya. Ndi ntuma nsentedi wanyi pa tshibumba, ikale munutangile. Ni mbidia, ni kafe, ni tshinyi, kabinyangi malanda to. Bualu malu a bantu atudi tukuata ne manza abidi kadi atuvuija ba tshianana ku mesu kua Nzambi. Amen. Eh? Ki wewe undi muambilawu tshintu nansha tshimue katshikupandi ludi ne nganyi apa? Nansha disanka diludi dinene kulekedi Nzambi to, nansha dikenga diludi dikole kulekedi nganyi apa? Nzambi to, nansha kusama kuli kukole mudi Zorino usamamu to, akuata Nzambi ne bidi lufuafua mene, bualu kakuena wa kashidi pa buloba to. Kadi Nzambi musue kutuma muoyi to, utu mujule bakavua bafue mubajula, utu muondaha bantu bajuke. Yeye musue kuenza nanku udi ne budikadidi bua kuenza. Kadi mukenji wa Diyi dia Nzambi udi wa ne, tshionso tshiakuakola ku tshibi tshiebe, ni ndisanka dinene, ni ndikenga dinene, kabikupanduludi ne Nzambi, kabinyangi malanda ebe ne nganyi apa? Ne Nzambi to. Binusambe kakese nanku mu dina dia Kilisto. Amen. Mbashale ngondo mujima panshi. Nakubajula ne musambu wa tshijila. Nakubajula ne diyi dia Nzambi. Tubajulayi kabidi tuetu bonso. Tudi tuimana bonso ku badi kuaka badi tuimana ku bele musambu tuteke mulambu pa mesa apu bua bajiuke ne bintu bionso bidi bajimije mu madilu depense yonso itshidi benzeyi Nzambi ikale ne facture Nzambi ikale ne facture Nzambi atangile facture wa dikenga edi katshia kukuledibua kukusamisha kukuondapisha kukujikija too ne bidi bitutule dilolo edi Nzambi afute facture ya tuimana ikulusu. Ile ile papa. Mwami mukole. Kakoneka kimba kimba tuani mema ntumu. Mawewe. Pawaningalala mu dikenga beba kukwata malu adi makole. Pawaningalala mu dikenga beba.